Khrista zanc khou nzianmei guay ta thuanc riu e. Asei kaluan ruhna kathumhmei Sunday khou Ravguangc rui theic swmei twmei hei kamei rui swnmei hamh mak ge twna ningting dinc latrik khou nchamlou e. Kumbui zaeng rui asei tuang gospel khou Jisu rui ntumeipui ganv khat kapumc khou zei tatna bammei ta tigaylouna, Jairus napui theihmei ta tiringcthauloumei rui nthanna dauh tuang the. Kaipouc rui sa kanmei tei the, ai guangmei hei nangniw khang padikmei panty tii khang guangpui tuang e. Khrista khou ngamv nai e, khatni kazauzian kanganv makna nai e twmei aniu khou lianpui tuang the. Kamei rui charyn charynmei taanv taanc kanmei tei maansei ryanra ryanriumei guay ram gay khang e. Kaipouc Khrista rui charynmei taanv taanc kanmei tei maansei nunc rui angak bam diu khang taanvpui tuang hamh mak ge. Charynmei taanv taanc kanmei tei ryanra zaengsi bammei guay ta nkhavlou khang rui the. Katuang charynmei taanv laatow kanmei guay tei kapumtan khatni kazauzian khou lwmloumei nunc the. Matthew tuang puat bam 8 karian 2 khou mphaan gaymeipu rui, Poubauhmei, nang rui swn ni thei ata tigaylou dat nuh e twna sa kanmei tei kakhou lwmmei ndauh tuang the. Aniu Kaipouc rui charynmei taanv azuh taanc kanmei tei kamei hei Ravguangc nai khatni kazauzian thaymei akhatni aniu meic gayna rui nkhwan bammei kaloumeipu e twmei ndauhlou khang e. Kum khwan sini kamei rui charynmei taloumei tei khatni Pu Ravguangc rui kakhang tiiloumei mission duan tei thu Palestine khou kamei bam chammei guay rui thu kaba thaylou mak khwan e. Tiki maansei kangdai rui thu kathei layna kalat sang kinglouna katuang mission khou lung gulou bam e. Jairus twmeipu rui thu Jisu khou charynmei ngamv nai e twmei thay e. Kakai khou guang tangmei ganv khou Jisu rui nuhlouna kathei lay guang the. Kaniw rui tat bammei saengkamv khou ntumeipui kapumc khou tingkum 12 zei tatna bammeipui tei rui Jisu phey ta kahina kading khou rui gay dat kan the. Kamei rui meic baihmei ta tithay makna kahi kan tuang e, tiki Jisu rui thu tabui pat kan cho twmei thay e. Thow rui ata kahi tu cho twna Jisu rui nthanpui ganv khou kamei rui ping kadunna, nang khou ngamv naimei ta rui ata tigaylou dat the twna sa the. Jairus kai tang mak khou kana pui tei thei the twna latpau guang the. Jisu guang tang mak sini nuh the twmei ning pat khwan e. Mary le Martha kanei ni heikumhmei lungning naina sa the, nang bam tuang e thei apu ning Lazarus hei thei lak ni tuang e. Lwmmei paan khou rui Jisu khou tithei mak khang ngamv nai e twmei kanei thay the. Aniu ni Jairus rui lwm kanmei kum, lwmmei paan khou rui gay dat kanmei ntumeipui kumna Jisu ngamv khou nganglou kho.